compañero, bienvenido a este video solución sobre la secuencia con latch y un latch. Vamos a empezar. Tenemos aquí el programa desde cero y tenemos la HMI del último ejercicio. Entonces aquí vamos a agregar la primera línea. La primera línea dice que simplemente cuando presiones un pulsador, el primer pulsador, o sea el PB1, va a encender la lámpara 1. Hasta ahí muy sencillo. La segunda línea dice que cuando presiones el pulsador 2, PB2, va a encender la lámpara 2. Pero que esta no se va a encender si la primera lámpara no está encendida. Entonces tenemos que decir que esté el PB2 y que esté la lámpara 1. ¿Sí? Entonces, así cuando la lámpara no esté encendida, pues la lámpara 2 no se va a encender. Luego la tercera dice que debe de presionar el botón 3 y va a encender la lámpara 3. Entonces, PB3 va a encender la lámpara 3. ¿Sí? Pero esta únicamente se puede encender si la primera lámpara no está encendida. Entonces, PB3 y que no esté la lámpara 1. ¿Sí? Entonces, este se enciende siempre y cuando la primera esté, pero este se enciende siempre y cuando la primera no esté. Y por último, dice que el botón 4, que es el PB4, va a apagar a todas las lámparas, que es lámpara 1 y lámpara... no, lámpara 1 no existe. lámpara 2 y lámpara 3. ¿Sí? Entonces así de sencillo sería nuestra lógica. También esto se puede poner en paralelo. Recuerda que también se pueden poner en serie, como a ustedes se les haga más sencillo. Pero también recuerda que en otros PLC esto no está permitido. Afortunadamente aquí sí se puede. Control Shift F, Enter. Y vamos a ver ahora aquí si funciona. Entonces dice que si presionamos el botón 2 no debe pasar nada. A ver. Ahí está. Ya presionamos el botón 2, no pasa nada. Si presionamos el botón 1, se enciende la lámpara 1. Ahora sí. A ver, aquí sucedió algo. Ups, aquí le puse OT en lugar de OTL. Entonces vamos a modificarlo. Vamos a eliminar esta y vamos a poner una OTL. Y vamos a poner lámpara. Y ensamblamos. Muy bien, ahora sí. Vamos a ver. Entonces ahora sí, presionamos el botón 2, no pasa nada. Presionamos el botón 1, se enciende la lámpara. Soltamos el botón 1 y sigue encendido gracias a que es un latch. ¿Sí? De hecho esto vamos a hacerlo así para verlo junto. Vamos a ver si vamos a acomodarlo. Ahí está, mejor. Casi se puede ver todo. Bueno, sí se puede ver todo. Muy bien. Entonces, como ya he comentado, el botón 1 ya prendió la lámpara 1. Ahora presiono el botón 2 y ahora sí, como podrás ver, ya está la condición de la lámpara de inicio encendida. Ya puede encender la lámpara 2. ¿Sí? Y ahora si presiono el botón 3, la lámpara 3 no se puede encender porque la lámpara 1 está encendida. Lo presiono y no se enciende. Presiono el botón 4 y se apagan las dos. ¿Sí? Ahora, vamos a ver qué pasa si presiono el botón 3 sin presionar la lámpara 1. Efectivamente, se enciende la lámpara 3. Y el botón 4 sigue apagando esta también. Entonces no hay forma de que presionamos, de que se enciendan todas. No, sí se puede. Si se presiona primero la 3, perdón, y luego se presiona la 1 y luego la 2. Esa es la única forma de tener todas encendidas.
Pues el botón 3 siempre debe ser primero. Entonces presiono el 1 y luego el 2 y luego el 3, nos quedamos hasta ahí en la secuencia, ya no se puede hacer nada. Entonces así sería. Aquí la idea es que practicaras con latch, que practicaras con un latch y con múltiples un latch también, que practicaras con condiciones abiertas y cerradas. Entonces espero, ojalá y lo hayas logrado, y si no, estoy seguro que este video solución te debe haber servido para solucionar tus dudas. Bueno, pues sería todo por este video solución y nos vemos en el siguiente video reto. Un saludo compañeros y mucho éxito.